КӀалъалеб буго МахӀачхъала. РорчӀами, хӀурматиял радиолъухъ гӀенеккулел. ГӀинтӀаме гӀун бачӀунеб гӀел куцазин умумузул тарихалдаги, гӀадатаздаги, миллатазда гьоркьосеб бухьеналдаги, культураялдаги абураб гара-чӀвариялъухъ. Нижер жакъасеб гьобол ккола МухӀаммад Гъазалиев, гьесул хӀакъалъулъ чанго рагӀи. Лъималазе тарбия-лъай кьеялда хӀалтӀулев вуго 50 соналъ. Жакъа Шамил районалъул Гьандихъ росдал гьоркьохъеб школалда гӀун бачӀунеб гӀелалъе тарбия-лъай кьеялда хӀалтӀулел учительзабазул цӀикӀкӀарасел ккола МухӀаммад Гъазалиевасул рукӀарал цӀалдохъаби. МухӀаммад Гъазалиев ккола Дагъистаналъул школазул мустахӀикъав учитель, Россиялъул Федерациялъул лъай-кьеялъул мустахӀикъав хӀалтӀухъан. Исана МухӀаммад Гъазалиевас бетӀерлъи гьабулеб гьоркьохъеб школа мустахӀикълъана этнокультурияб ва лъай-кьеялъул рахъалъ республикаялда бищунго лъикӀаб абураб цӀаралъе. Цере арал соназда гьебго цӀаралъе мустахӀикълъараллъун ккола Ленинкент посёлокалъул 35-абилеб гимназия, Бабаюрт районалъул ракьалда бугеб Къамиш-Гъутаналъул гимназия, Гъуниб районалъул Сугъралъ росдал гимназия, ГӀахьвахъ районалъул КӀаратӀа росдал гимназия. Гьандихъ росдал гьоркьохъеб школалда тарбия-лъай кьеялъул хӀалтӀи буссараб буго жакъа нилъер гӀемерал школазе гӀоларого бугеб умумузул тарихалдеги, гӀадатаздеги, миллиял гьоркьорлъабазул бухьеналдеги, культураялдеги, жакъасел гӀисинал гражданал метерисеб къоялде лъикӀал гӀадамаллъун куцаялдеги. Школалъул педагогазул коллективалъухъа гьеб масъала жакъасел тӀалабазда рекъон тӀубазабизе кӀолеб бугин абизе ккола. Гьелда сверухъ гьадинаб гара-чӀвари ккана школалъул директор МухӀаммад Гъазалиевич Гъазалиевасулгун. Исанасеб сон школазда ва цӀалул цогидал идарабазда хӀалтӀулел ругелдаса тӀоцебесеб сон ккола цӀияб лъай-кьеялъул законалда рекъон. Гьаб сагӀаталъ гьаруна тӀоцересел хӀасилал хӀухьги бахъун, цӀалдохъабиги мугӀалимзабиги тӀадизе ккола цӀалул соналъул асиял масъалаби тӀуразе. Щал гьел? Цере руго олимпиадаби, конкурсал, классазда ва классалъун къватӀир гьарулел хӀалтӀаби, байбихьул классалъул тӀоцебесеб, кӀиабилеб, лъабабилеб классалъул цӀиял стандартазул программаби гӀумруялде рахъинари, ичӀабилеб, 11-абилеб классалъул цогоял пачалихъалъул экзаменалде хӀадурлъи ва гьел гуребги цогидабги жавабиял ишал. ЦӀалиялда цадахъ щибаб школалъ тӀуразе ккола тарбия-кьеялъул масъалабиги. Гьанже гьел лъай-кьеялдаса цере гьарулелги руго. Щайгурелъул, кигӀан дагьабниги пайда гьечӀелъул тарбияги щвечӀев, гӀадамасул гӀамалги жиндилъ биларав чиясул, гьесул лъаялдасаги гьечӀо щибниги мукагӀат. Гьеб тӀад калам гьечӀеб хӀакъикъат буго. Нижер школалда кинабго тарбия-кьеялъул хӀалтӀи гӀуцӀун буго умумузул тарихалъулги, гьезул гӀадатазулгун маданияталъулги кьучӀалда. Гьединаб масъала цебе лъун хӀалтӀулел ругелдаса Гьандихъ школалъул буго исана 22-абилеб сон. Гьеб заманалда жаниб нижер гьаниб ккечӀо цониги цӀалдохъанас школалда ва школа тун къватӀиб гӀадлу хвезабураб иш. Районалдаго абула, гьанхъадилел гьитӀи-гьитӀиназги данде ккедал салам кьолилан. Школалъул цӀалдохъанасул щивасул буго тӀадкъараб иш. Гьев вуго яги ТОКСалъул член, яги гурхӀел-рахӀмуялъул отрядалъул гӀахьалчи, яги умумузул тарихги, гӀадаталги ва гӀагараб ракь лъазабиялъул ва музеялъул жигарчагӀазул цояв. Гьелде тӀадеги гьал къоязца гӀахьаллъана нижер цӀалдохъаби школалъул улкаялдаго цӀи гьабун гӀуцӀараб патриотикияб «Гаджиевцы» абулеб организация гӀуцӀиялда. Нижер школалда гьечӀо цониги жавабчилъи жинде тӀаде бегичӀев цӀалдохъан. Школалда гьечӀо гьединго жидерго тухумги, анкьумузул регелги лъаларев цониги цӀалдохъан. Гьезул хъвай-хъвагӀай ратула, маданияталъулги гӀадатазулги лъазарулеб предмет буго КТНТ цӀаралда гъолде къокъ абун, гьелъул тетрадазул жилдазда щибаб классалда. ЦӀикӀкӀаразул классалда цӀалдохъабаз хъвала жидерго тухумазул, росдал, районалъул цӀарарал гӀадамазул хӀакъалъулъ рефератал ва сочинениял. Гьеб ишалъулъ хасаб бакӀ ккола щибаб соналъ нижеца тӀоритӀулел экскурсияз, походаз, дандчӀваяз, гӀадатазул инсценировкабаз, музеяз, дицаго хъвараб гӀадатазул ва маданияталъул тӀехьалъ, рухӀиял церехъабазул кӀалъаяз. Гьелъул хӀасилалда араб соналъ нижер школалъ республикалда гӀуцӀараб этнокультурияб лъай ва тарбия кьеялъул бищун лъикӀаб школа абураб конкурсалда росабазул школалда гьоркьоб тӀоцебесеб бакӀги ккуна. Исана апрель моцӀалда нилъер гьаниб халкъияб собраниялъ къабул гьабураб лъималазул тарбия кьеялъулъ умумузул жавабчилъи абураб, гьанже законияб къуват щвараб тарихияб хӀукмуялда тӀасан цо кӀиго рагӀи абичӀого чӀезе кӀоларо. Гьадинаб документ кинниги батиларо федерациялда жаниб. Гьениб цӀияб президентасул тӀалабчилъиги бихьулеб буго. КигӀан жиндир заманаялда къабул гьабизе гьанжеялдаса 10 сонаца мустахӀикъаб букӀаниги, гьел тӀаса кӀвар бугеб документ жеги лъай кьеялъул учреждениялда жаниб букӀинчӀо. Гьединаб документ кутакалда кумек гьабула ва гьабизеги буго умумузги мугӀалимзабазги лъималазе тарбия кьеялъе. Гьениб хасаб жавабчилъи тӀалаб гьабулеб буго гьаб документалда жаниб умумуздаса. Гьеб документ гьоркьоги лъун, щибаб школалда лъикӀаб букӀина умумузул собрание ахӀани ва гьелда тӀасан кколеб хӀукмуги гьабунани. Цебе къаси заманалъ лъимер къватӀиб бугищилан жавабчилъи школалда бегизабулаан. Гьанже гьелъул аслияб жавабчилъи гьабулел чагӀи умумул. Лъимер 10-ги 12-ги тӀубазегӀан къватӀиб бугони, рокъо жалго умумулги тун, школайищ гӀайиб букӀунеб? Йохъ, гуро. Гьеб гьанжеялдаса 150 сона цебе имам Шамилица росабазул къадизабахъе хъвараб кагъаталда жаниб бихьизабун буго. Гьес хъван буго гьадин: щуабилеб жамагӀат какдаса хадуб, ай боголил какдаса хадуб, гӀадамал рокъор руссине ккола, амма хъван буго гьениб. Законалда жанир руго цо-цо цӀакъго хӀажатал, рехсечӀого гӀоларел пункталги. Масала, гьукъизе 14 сонаде щвезегӀан лъимал вокзалазда, подвалазда, чердаказда, подъездазда данделъизе. Лъимал заправкабазда, бизнесалда рукӀине, къварел гьечӀел хӀинкъарал чӀвай-хъвай гӀемерал фильмабазухъ балагьулел залазде рачӀине, гьединго гьардухъанлъи гьабизе ва гьел гуриги цоги-цогил къабихӀал рекъечӀеб ишалда гъорлъ лъимал рукӀинчӀого рукӀине. Президентасул кӀалъаялда гӀемер дандчӀвала жакъа школалда лъай кьеялъул даража гӀодобе ккеялъул. Цере нилъер гьанир хӀалтӀулел рукӀарал гӀурус учительзабаз гӀан лъай кьолеб гьечӀелъи жакъа учительзабаз школазда. Учителасул муруват-сипат киназего мисалалъун букӀине ккеялъул хӀакъалъулъ. ЦӀадухъабаз художественный адабият цӀали рехун тун букӀиналъул, умумузул тарихгун адабият гьезда лъангутӀиялъул. ЦӀакъ лъикӀал-лъикӀал суалал рорхана президентас. Гьаб хӀукмуялда жанив хасабун абуни, гьенибги гьесул балагьи тӀалабчилъи кӀудияб буго. Гьесул тӀалабчилъиялдалъун бахъараб хӀукмуги буго гьаб. Гьеб кинабго битӀараб буго. Амма гвангъарал рахъалги ругеха нилъер школазда ва гьел цӀикӀкӀунелги ругел, гьелъул хӀакъалъулъ батӀаго бицине бегьила. Бокьун буго гьаризе киналго лъималазе цӀалудехун гьумер буссинаби, умумузе гьезул цӀалигун гӀадлуялда цебе букӀаралдаса кӀиго нухалъ цӀикӀкӀун тӀалаб гьаби. Цере нилъер умумузул рукӀарал гьалбал, гӀадатал, гъобги лъазе ккола нилъер лъималазда. ЦӀакъ лъикӀаб суал кьуна дуца дие, ХӀажи, битӀараб буго. Гьеб хӀалтӀи байбихьула нижер лъуба кӀиабилеб классалдаса нахъе. ГӀакъилал гӀадаталин абун тӀехь буго, ункъабилеб классалда щуабилеб дицаго бахъараб гӀадатазул ва маданияталъул тӀехь буго. Гъоба жаниб практикиял хӀалтӀи гьарулаго, гьедин хӀалтӀаби гьарула ункъабилеб классалда. Дица тӀадкъала щивав цӀадухъанаса жакъа хъвазе нужерго умумузул рукӀарал гьалбадерил цӀарал. Лъимал лъуна цӀехезе, рокъосан хъван начӀуна. Гьединаб хъварал сияхӀал щибаб тетрадал нилъеда ратула. Амма лъалел гьечӀо лъималазул умумуздаги жидерго умумузул рукӀарал гьалбал. ГӀемерисел гьалбал руго цӀи гьабураб стаканалда нахъа данделъарал гьалбал, гъол гьалбал гуро хадиса абулел, тӀохол гьалбалила абула, умумузул гьалбалила абула, батӀи-бетӀал рукӀана гъол гьалбалги. Кин рукӀаниги, гьалбал рукӀана гӀагарал чагӀи гӀадин чагӀи. Гьезул цӀарал рукӀана дица цӀехолел, гьел цӀар дагь гурго хъван начӀунаро, щайгурелъул гъозул умумуздаги кӀочон тун ругелъул. Гьеб гуриги, гъоздасан тӀалаб гьабула дица умумузул рукъараб бакӀ жалго, гьезул хабалаби лъазе, гьезул рухӀ рехсезе, ракӀалде щвезаризе хирияб сордоялъ, цӀикӀкӀаразда цадахъ, гьезул цӀарал лъезе, умумузе кьола гьагъадинаб предложение кӀочон течӀого букӀине. Нилъер умумузул рукӀаращинал сахал, гьел рахъал цӀи гьаризе ва гӀун бачӀунеб гӀелалда лъазаризе. Гьелъ кӀудияб пайдаги кьезе буго тарбия кьеялъул рахъалъ нилъер школаз. Нилъер аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьесда лъалаан 20 регел. Имам шаригӀаталъ тӀалаб гьабула имам бугищасда анкьго регел лъазе. Анкьго регел жинде лъанани, гьеб гӀун буго. ГьабсагӀат жани нилъер талихӀ гьечӀолъи ккола кинаб бала, ункъо регелгицин лъалар, лъабго регел тӀаде лъалар гӀадамал ратулел руго росабалъ. Шагьаралде дида лъаларо, гьабсагӀат жиде-жидеца генеалогический гъветӀилавул гъоб, кӀолбол гъутӀби рахъизе рахъун нукъда бахъаралелги руго. Дица гъол ругьун гьаруна классалда гьарун, хадув балагьараб мехалъ рокъоги умумуцаги гьарулел руго. Гьагъал жидерго тухумалъул анкьго регел лъазаби. Гьеб лъазеги гьабун, гьелъул сурат гьагъаб предметалъул тетрадалда жаниб чӀван бахъун букӀин ккола. Дудаго чан регел лъала, МухӀаммад? Дида дир битӀун анкьго регел лъала. Анкьго регел шаргӀалъ тӀубараблъун рикӀкӀуна ва гъоркье гьабун бугони гьеб дур нукъсанлъи ккола. Нужер тухумалъул киса бачӀараб, цинги цӀар щиб бугеб? Буго, нижер тухумалъул цӀарги буго, бачӀараб бакӀги бихьизабун буго, нижер росу буго кинаб къватӀиса рачӀарал гӀадамаз чӀараб росу. КьучӀлъураб бакӀ буго Хунзахъа рачӀарал гӀадамаз. Руго гьенир Буртуналдаса рачӀарал, руго гьенир ЦӀунтӀаса рачӀарал, руго гьенир Гьидалъан рачӀарал, КаратӀаса рачӀарал. Гьенир гӀемерал батӀи-батӀиялдаса рачӀарал тухумазул росу буго. Гьезул хӀакъалъулъ уже тӀехьги хъвалеб буго дица. Хъвазе хъванаб тӀехьалъул, иншааллагь, Аллагьас хъван батани, гьебги лъугӀизабизе ракӀалда буго. Нужер росу чӀеялъ кинаб гӀилла букӀана? Росу чӀеялъул гӀиллаялда тӀаги ургъан дун ва гьеб лъалел гӀадамаздаги гьикъун, цӀехун, гьелъул буго гьадинаб бицен. Гьагъаб росу чӀеялъе гӀилла буго доб заманалъ хундеридаги, гьидеридаги гьоркьоб букӀана кьал, кӀиябго вольное общество или эркенаб общество, гьидерилги хундерил ханзабазул пачалихъиха. Гъозда гъотлъи гъол лула чӀунарван, гъозулги кидаги питнаялда рукӀана гъол. Ну, гьеб Хочбарил цебе. Хочбарил заманги, хадусеб заманалъги, гьимуаниги тӀоде кӀудияб балагь тӀаде бегараб мехалъ цадахъ рахъунаан гъол, хутӀараб заманалъ. Гъодина цо чанго обществояб рукӀана, жалго жодорго чӀарал ва мутӀигӀлъуларел. Гьагъазда гьоркьоб бугеб питна-хӀурлъул гӀурхъулъ жанир руго нижер росу сунцазда гьоркьоб бугеб питна сасинелъун, къотӀизабизелъун, Хунзахъал гӀадамалги рачӀун чӀараб росу буго, гьагъаб иш тӀаде сверичӀого букӀине гьазда гьоркьоб бугеб. Гьедин чӀун бугин абулеб хабар щван дихъе, тӀоцересел рачӀарал гӀадамал хадур цоги бакӀасеги тӀаде рачӀун, данделъун лъугьараб росу буго, гьениб жани 30-ялдаса цӀикӀкӀун батӀи-батӀиял кьалбазул тухумазул гӀадамал ратана. Росабазул. Росабазул. ХутӀарал аслияб къагӀида гъол магӀарухъан. Дагьги рикӀкӀада мугӀрудаса рачӀарал. Гьелъул кьучӀги кидадай букӀана? Росу бижараб. Росу бижараб, лъабгоги батӀияб пикру буго, аслияб къагӀидалъ бихьизабун 1431-абилеб, 1449-абилеб сон. Гьеб ккола 15-абилеб векалъул бакьулъи. Цоги тарихалда рекъон 15-абилеб векалъул байбихьи. Гьедин батӀи-батӀияб пикруби руго. Аслияб къагӀидалъ жани гьезул гӀумру букӀана боцӀухъанлъи. Гьенир данде ккарал нучӀдулги руго, мугӀрулги руго. Гьениса байбихьана гьез магӀишат. Ва гьебго заманалда жани, жаниблъиялда, гьез рекьул ракьалги руана, гьарулел ахалги рилълъугьана. Нижер росу рикӀкӀуна хьиндалъиялдаги мугӀруздаги гьоркьоб бугеб росулъун. Амма музу абулеб биценцин буго, хъадир гьандихъила цоги абизе бегьула бох хьиндалъийилан, цо бох хьиндалъиял тӀамураб росу бугилан. Гьединаб биценги буго. КӀиябго рахъалъ гьава-бакъ рекъараб, мугӀрулъиги хьиндалъиги гъоц жубарагӀан бакӀалда бугеб росу буго. ЛъикӀал шартӀазда гьабсагӀат гьалжани росулъ гӀуцӀунги руго, магӀишат гьабизе лъикӀаб хӀалалда ругел гӀадамалги руго. Жакъасеб магӀишат кинаб росдал? Жакъасеб магӀишат абунани, лъикӀаб магӀишат бугилан абизе кихунги дида кӀоларо. БукӀаниги, жидерго лъималги хьихьизе гӀураб магӀишат гьениб гьабулеб буго. Буго бокьухъин боцӀи хьихьизе гӀалахъ, жегиги рес гьечӀел хурдуцин руго, боцӀи хьихьизеги, эзи нахъратилалъеги бакъбаккулахъалда руго, нецца рохьилав лугъалда, ва бала жаниб бокьухъин хьихьизе, жидер-жидер фермабиги рагьун, жидерго боцӀи хьихьулел бокьал кулаби, кулаби цӀи гьарун руго гӀемерисел. Гьединаб бетӀербахъи гьабизе шартӀалги бокьарав чиясе квенлъиги гьениб бокьанагӀан буго. Лъималги ругеб, гьава-бакъи рекъараб, цӀорол гьурадасаги, квачалдасаги нахъасан мугӀрузги цӀунараб, гьединаб росу буго Гьандихъ росу. Ракьалдаса пайда боси. Ракьалдаса пайда боси, дагь-дагьккун ине буго лъугьун. ГьабсагӀат жаниб бекьун чи буго аслия къадани картошка, гьоркьо-гьоркьо цӀорос-ролъ цогидал культурабиги рукӀуна, амма аслия къада жани умумузул букӀараб доб ролъ, гьанхъадил ролъ намун цӀар гьарураб ролъ букӀана, гьеб рехун тана. Гьелдаго цадахъ цоги-цогидал могьолал культураби рукӀана ракӀарулел, гьел жабго тана. Гьанже дагьалдаккун гӀицӀго гьаб хӀалтӀи гьабизе бигьал культураби руго гӀезарулел руго, ракьал хӀоллъулел руго, рехун толел руго, гьезул тӀалаб гьабулеб гьечӀо, хӀаллъулел руго гьеб рахъалъ. ХӀалтӀизе бокьарав чиясе бокьухъин хӀалтӀи гьабизе бекьизе ракьги буго, боцӀи хьихьизе ресги буго, хӀалтӀи гьабулев чиясе. ГӀолохъабазе авлатив росулъ хӀалтӀи гьечӀебин абун. Абула, хай, дида лъаларелъула, гьабсагӀат дица абулареб гьеб жо. Бигьаго гӀарац къваригӀун батанани, тӀаде чвахун бачӀунеб, гьеб маха абизе бегьила гьеб гӀарац гӀолечӀин абун. ГьабсагӀатал жани щибаб лъикӀаб чӀегӀерхан багьалъ гьеберго 40, 50 азар гъурущалъ бахуна. Гьединаб хьихьизе гӀолохъабаца анцӀго хьихьизе ресги буго, гьениб хьихьарал чагӀиги руго, гьелдаса пайдаги босулеб буго. Щибха къваригӀараб тӀокӀаб? Гьединабго бекьизе рес огородал гьайзе бокьаниги, ах гӀезабизе бокьаниги, гьелъиги ресал руго, лъарги буго, лъинги буго, фермерлъиялъул магӀишаталги руго, жалго жодор чӀаралги руго, фермерлъиялъулги руго, индивидуальный лавалда. ГӀадатиял гӀадамазул аслияб мурад букӀунаха жидерго гӀумрулъе, коррупция, ришватчилъи лъугӀизеги. Жалги жидерго лъималазулги гӀумру, хӀалалаб лъикӀаб гӀумру букӀина. Гьеб бугоха нилъер цӀияб президентас цӀалулеб масъала, гьелде буссараб ресулаб анцӀила проектги, нилъер республика бохтуда щулаго бахъун чӀезеги. Гьеб шагьаралдаги, доба магӀарухъги кинабго халкъалъ гьабизе кколеб хӀалтӀи буго цадахъ. Гьениб буго росдал магӀишат цӀидасан гӀуцӀи. Гьениб буго нилъер промышленность шагьаралда жани цебетӀезабиги. Гьениб буго лъай боси цебетӀезабиги. Гьениб аслияб нилъер жакъа къваригӀунел суалал руго гьеб проектал жани. Гьелдехун цинги халкъалъул кӀудияб гъира, кӀудияб рохелги буго гьеб президентас рицунелщинал суалал гӀумруялде рахъинелде гъира буго гӀадамазул. Лъимал гьариялъул рахъалъ кин буго? Лъимал дагьлъулел руго росулъ. Гьеб буго бицани пашманаб иш. Заманалъ рикӀкӀуна ха кӀудияб хъизан тун, многодетный лавалда щуго лъимер. Гьанже лъабго лъимер бугеб хъизан рикӀкӀуна кӀудияб хъизан тун. Лъабго чи вугеб хъизан къанагӀатлъулеб буго. Кин букӀаниги, материнский капитал, эбелалъул капитал, гъобги кьолеб букӀаниги, дида лъаларо гьанже гьелъул лъимал гьари, гьеб рахъ цебетӀолего гьечӀо. Ругелги, гӀемерисел эхере унел руго лъураса, бигьаб къадалъ гӀарац щолеб къади буго гьаниб шагьаралда рачун лъималгун, али исанаги нижер щуго-анлъго гӀанасе цӀадухъан шагьаралде ун. 100 гӀанасе чи вуго гьабсагӀат гьаниб, кӀудияб школа бугӀана, гьаниб далъана. Лъимал аскӀор ругел росабалъ 9 соналъ школа лагьун, цебе дурасан рачӀуна нижер, интернат гьитӀинлъана. Гьединго шагьаралда умумуялдалъун далъана, гӀодигӀан ккана. Лъималазул ясли-ах жо. Ясли-ахги буго. Лъималазе хъулухъалъе лъикӀаб шартӀал гӀуцӀун буго гьениб. БукӀани хисили батилаха. ХӀухьбахъи. Буго гьанже гъолда досуговый центрилан абулеб клубасдаги, гӀолохъан васги вуго, хӀалтӀиги гьабулеб буго, гьабизе ракӀалдаги буго, хис-басиял руго. Дуца абулеб букӀана культураялъул хӀалтӀухъабаз гьецӀабго дагьаб харж бугин. Бугоха, дагьаб харж бугин, амма кидаго абула культуралъул нахъе анккараб нилъер улкалда гьелдехун кьолеб кӀвар, материалияб рахъ эхеде борхизабиялъе гьечӀо гьабсагӀат жани цогидал бутӀабазе гӀадин культуралъул хӀалтӀухъабазе кколел харжал. Президентасул гьелдеги буго балагьараб мехалъ кӀвар кьезе ракӀалда, иншаллагь, гьениги ккелеб батила хис-басиял. Культура букӀаго, нилъер росабалъ гӀадамалги рукӀина. ГӀадамал рукӀаго, культураги букӀина. Гьеб кӀиябго цадахъ буккараб жо росун цалъ. БукӀинчӀеб див хьул кинаб бугеб, масала? Дагъистан гьадин цого бала чӀунде хутӀизе бугин, яги президенталда цадахъ церехун ине руго. Хьулалъ буго гӀадан ракьалда тӀад гӀумру гьабун. Хьул ахиралда холилавулаха. Нилъер киназего хьул буго, цӀияв президентас цере лъурал масъалаби гӀумруялда рахъинеги гьарун, Дагъистаналда, хасго магӀарухъ гӀумру цӀи гьабиялда буссараб, гьелде кӀвар кьураб. РакӀчӀола дир гьеб рагӀалдеги бахъине гӀумруялде ва цӀидасан гӀумруги лъикӀлъилин. Гьелъие шартӀал руго гӀуцӀарал, унго-унго къадар жанир тӀаде лъанани, гьеб рагӀалде бахъизе кӀвела хьул буго. Киназего цадахъ гӀадат, киназего гӀуцӀабазеги, Нуж гӀенеккана гӀун бачӀунеб гӀел куцазин умумузул тарихалдаги, гӀадатаздаги, миллатаздаги гьоркьосеб бухьеналдаги, культураялдаги абураб гарачӀваялъухъ. Гьан берзул чӀорал речӀчӀун чӀван дунги рехун, Гьархун араб тӀавус тӀокӀаб бихьичӀо. Гьаб берзул чӀорал речӀчӀун чӀван дунги рехун, Гьархун араб тӀавус тӀокӀаб бихьичӀо. Эренал кӀутӀбуца дидаги багъун, гьараб гьудгьудалъул гьаракь рагӀичӀо. Гьаб эренал кӀутӀбуца дидаги багъун, гьараб гьудгьудалъул гьаракь рагӀичӀо. Гьадир ургьимесалда жаниб цӀаги лъун, гьалъиго вукӀаянищ квер босун тарав? Гьадир ургьимесалда жаниб цӀаги лъун, гьалъиго вукӀаянищ квер босун тарав? Гьабас гьида хисулеб херав оц гӀадин, дуй гулоти щведала щаянищ ккарав? Гьабас гьида хисулеб херав оц гӀадин, дуй гулоти щведала щаянищ ккарав? Амма хул кепи тӀула каржин бахани, квер кӀутӀ-кӀутӀун гурищ тӀагӀелеб босулеб? Амма хъулкеб битӀула каржин бахани, квер кӀутӀ-кӀутӀун гурищ тӀагӀеле босулеб? Амес гьедин кьер уна кьавутӀа чӀвани, тӀасан балагьунищ багьа гьабулеб? Амес гьедин кьер уна кьавутӀа чӀвани, тӀасан балагьунищ багьа гьабулеб? Дуда ккун батила гӀадалаб рокьи, гӀолохъанлъиялда хасаб жойилан. Дуда ккун батила гӀадалаб рокьи, гӀолохъанлъиялда хасаб жойилан. ХъахӀаб расалъ хъвала ХӀусен лъезегӀан, дун гьаб гьаваялъ гьалаг гьавичӀо. ХъахӀаб расалъ хъвала ХӀусен лъезегӀан, дун гьаб гьаваялъ гьалаг гьавичӀо. Дихъ гуреб батани дур иш букӀараб, щай бадиялъун гьимун елъарай? Дихъ гуреб батани дур иш букӀараб, щай бадиялъун гьимун елъарай? Гьудул вукӀарав дур цоги ватани, диргун щай стакан тункизабурав? Гьудул вукӀарав дур цоги ватани, диргун щай стакан тункизабурав? Мун вокьарав риххун рихарав кьи, гьебищха битӀараб тӀабигӀат гьанже? Мун вокьарав риххун рихарав кьи, гьебищха битӀараб тӀабигӀат гьанже? Арамагъадисеб цо рагӀи буго, гӀинзукьеги къулун дуде щуризе. Арамагъадисеб цо рагӀи буго, гӀинзукьеги къулун дуде щуризе.